3. Я мужик белорус, пан сахі і коси, цьомін сам білий вуз, 5 волоси. З тяжкой праці моєї користають усі, тільки мені за яє нема дякуй нідзе. Дик ось людці, який я мужик белорус, під лбом синяки, цьомін сам білий вуз. Ich bin ein Mann aus Belarus, ein Herr von Sense und von Sichel. Dunkel bin ich, weiß der Schnurrbart, kaum 2 Spannen misst mein Haar. Von der schweren Arbeit mein haben alle ihren Nutzen. Nur für mich gibt es dafür nirgends Dank für meine Mühe. So denn Leute, seht mich an, das bin ich, ein Mann aus Belarus. Unter meiner Stirn die Male, dunkel ich, der Schnurrbart weiß.